Kapitan Inteng! Ay na, nala daw manan ni Kapitan. Kasano nga amang rugiti session tayo nawan ni Kapitan. Ang karala daw mo't ni Kapitan. Urayan tayo na. Hay, taktakan ni Kapitan ti oras tayo. Ay na, amin tayo maperwisyo iti pan nakaladaw na. Wen nga rod, may sa orasan anala daw ni Kapitan. Ay, itay tayo kumapay anak karugi. Aguray tayo pay bareng sumangpet no madamdama. Saan kami anak kapag session ni Itakwarog? Apay ngay kagawad. Awa mo ni Kapitan. Inururay mi iti mano nga oras. Anya nga ta tinapasamak kang kwanan. Ape asaan na nagparparang iti barangay hall? Diyak mo kagawad. Amo na mat a session mi ita. Bayam, mapanak ije balay da intun madamdama. Kasano adumor asti barangay, no kasta kamot a kapitan. Dinak man sermonan ba nang? Ay na, nakababain ka dagiti padam nga opisyal ti kasta nga aramid mo. Andi ba nang? Ha? Sir muna mat nga ang kalintay. Ewan nga rod ko araw. Kaririin ko pa lang ang sermonan nakon. Nangagma kwarog, karirieng ni uncle mo. Anyat orasan? Agalas unsain, kariring mo pa lang ang kain. Ay, kunak no alas sa ispay lang. Saan ka no nakapagsisyon dagiti kagawad, gaputawan ka? Nangagmaw inteng, nangagmaw. Apay nga minanaaldawan ka ang kail. Ay, nakariingan ang naturog manan kwarog. Iso aday ta, naaldawan ang agrieng. Nagmayat nga minti maturog. Ala, ingka pa'y nga rod maturog no kayat mo. Maturog kan nga agmalmalam kan agpatpatnag. Ay, uwan man laangan. Ay, saan ang kail? Apay maturog ka, kat ado dagiti rumbang nga ramidam itangal daw. Imbagamat ni Antim. Hey, baybay am kwarog. Maturog no iso ti kayat na. Nay, apay ngay. Aldawan ngam nakarikap pailaang da ito'y barangay haul. Ay na. Awan dagiti opisyal. Napananda ngay. Ni Kapitan, nakaturog. Dagiti mat kakagawad. Diyak amo no sa dino ti ayanda. Ay, sapay umayak ko magreklamaw. Saan kapailaang ang makapagreklamo ita, nana? Itangarod ti kayat ko apa nagreklamaw. Awan nga rod dagiti kakagawad. Saan dan sa kanu akayat ti agjuti? Gaputa saanan nga agjut-juti ni Kapitan. Anya? Umay ka man awisan, Maray. Papananta aya, maray. Ijay ihli mapantaman agukay-ukay. Kasano nga ti panagjutem ija barangay? Bye-bye amon day ta duty-duty. Nento pa'y Kapitan, saanan nga agjut-duty? Ay wan, nakaturog manan. Ay, nagrigat aringan. Iso mapantan, Maray. Mabit lang nga raw, tagso katakpay. Sige, ayabak mo't ni Kwarog. Ta iso ti pagluganan ta. Papanan da kumari banang kan kumari kwanang. Agpaili da, nana. Mapandan sa manen mangan iti halo-halaw. Didak manen insuro. Saan da ka siguro ang nalagip, nana? Dayta kagawad. Dayta lagpaspasyar ti amunang aramidon. Katnimat Kapitan, maturog lang ti aramiden na. Agpapadada aminin nga opisyal. Di nakitaan akasta. Pati dayta at chip tanod gaw. Awanan, nana. Saan kami matan nga agronronda? Simadot kami matan. Ay nagdagsunan dagito'y ginatgatang ko. Nay, Ay, nagadunday ta ginatang mo ijay ilay, Maray. Win maray, ta nagpaili kami ka ni Marikwanang. Ay, naglalaka dagito'y ginatang ko. Na, didak pa'y mo't inayaban. Ay, pasensya kan, amaray. Di da kamutan nalaglagay. No da pagsayatan, didak malagay. Ay, pasensya ka nga rudan, maray. Ay, adaw ti ginatang ni Marikwanang.
Isu nga intulod ni Kwarog. Ado kumapay ti ginatang ko Aya, Daytay uray lajak mabagkat. nga nagadon. Talaga man. Sige mare, panawan ka pa'y. Taibagkat ko dagiti ginatang ko. Ipan ko di tabalay. Ay katagpatulong ka akin ni Kapitan. Tsak mo, no nakariingan. Ha? Nakaturog pa lang? Ay, jak nga ron mo mare. Taitay nagpailiak, nakaturog pa'y laeng. Ay oo na yan. Isumit lagayam ang nakarikap pa'y laeng di barangay hall. Asino ayat ag duty ko maita? Wan gayam. Ni ko magayam marikwanang. Ha? Kasana napanmat nagpasyar awan pa'y serbina kagawad. Ay, kayat nan ati mapan agpasyar ngam ti ag duty. Kaririing mo pa'y laeng, intay. Wen, nakadat orasan. Maluman. Naggapuak pa yan, ijay ilay. Kung naknubigat pa laang. Ay, daytan tumaturog mo ti amam. Ay, apay, saan nga agsakit ti bukot mo? Ay, isun sa ti makagapo. Napay ngagsaksakit ti bukot ko Ay, unay kan. Ay, saan mo pa yan amasikaso ti barangay mo? Mayat to pa'y. Anya mayat? Inal daw ka no, ang nakarikap ija barangay hall. Nagkuna. Ni Marituyang, agreklamo manan. Anya man ang tirik-reklamo na. Jay nga rod barangay hall. Kanayon ka no, ang nakarikap. Damagak to man, kadagiti kagawad ka. Kat, si kangay ngamin, a kapitan. Aduda kagawad. Isudan ati makaamo amang ilukat iti barangay hall. Makaamo ka. Agreklamon ton dagiti ka barangayan. Nagreklamo dalaang Ningamin kumarituyang laang ka, tinalaing agreklamo. Iso, ti paglaingan na dayta. Reklamador. Day, apa nakakusilap ka, Maray? Kasanaw, didak man lain surot anapan ijay ilay. Pasensya ka na, Maray. Nagadupay ti ginatgatang hiya. Inton maminsan, ayabanda kanton. Di ko nayo siguro awan igatang ko anya. At daya may magbagami akasta. Ilibre kayo kumakay. Oray man manaw halo-halaw. Ay, sayang No nalagip da ko mga main. Bayam ta sigurado nga inton sumarunong agpaili kami kan ni Maribanang ayabanda kanton. Kanayon ka amapan ijay ilay. At da problema maya, no kanayon nagpailay. Una, tajutim ita. Ang mas kinay kayat mo, agpailay. Agay, anya kumataramida kay barangay hall. Agtugtugawak lang, maijay agmalmalam. Agsakit lat sikat ko nagtugtugawak. Chip, daman damagakan ka. Anya dayta Agrunda tayo ka din ton rabi. Saan? Maturog tayaw. Nay, apay ngay. Awan matimbagbagan ni uncle ko nga grunda tayaw. Ayun anya. Bambanugan tayo lang, tibagi tayo agpuyat. Ang manon arabi asan tayo anagrunda. Bayam, ni uncle kunto bay kat sanin ngagtrabaho. Ayun anya. Maturog lang ang ti aramidan ni Kapitan. Ay namare, nagaduman ng tinaglakwak ita. Aya, Kasano kit sana ko namang rik-rikap. Nakalukata ka na yun to tirsenak. when tasaan ka matan nga agjut-juti iti barangay. Kat ni Kapitan ngay, Ay, ada ije balay maturog latta. ibagam kang kwa na maray. Sige laang kunam, maturog laang aginggat kay kayat na. Maumaakpay kit din amang ibagbaga iti dayta. Baybay amlaang maray. Hanggang mare, kasanumatan, daytoy barangay tayo. Apay ayat ti barangay tayaw. Mabaybayanan Awan to pa agronday ti rabe Ado dagiti nabartag ngaglalaban. Agdidinanog nagkikinamat di ta kalsada.
Anya. Wan maray. Kita man ta kalsada tayaw. Ay, jakon makita no asino ti lumabas. Tanag nga tumeten ti ruot na. Dayta nga rod kahit, ang ambay amlat tamaray. Maturog lata ni Kapitan. Tada kami akakagawad, ag negosyo kami may. Dagiti ngay matanod. Ay kagiinom da mulatan Isodan sa padagitag kikinamat ngaglalaban iti rabe ay. Maribanang, Papa na, mare. lumabas akla ang dito arubayan niyo, maray. Kitne, agmulmula ka mo't gayam. Ay, wen mare. Mulmula akman iti masetas da ito arobayan, may. Ay, problema ak maray. Nay, anya man ang ti problema. Problema no sa dino ti pangidulinak ijay adu a kwarta. Dayta ti problema. Wan maray, no ijay balay may. Ang mga noom ay dagiti agtatakaw, katakawon damay. Ay, kat ibang kumaan no adulaunay ti kwartam. Panagkunak nga rod kat mayat no ibang kok maray. Wen, mare. Inton bigat, mapan mo ibang kon. Ay, wan man nga rod maray. Ibagam man nga rod kindi ko araw no makitam, ka itulod nak inton bigat ijay bangkaw. Wen ibagak to day takon kwa na. Itaarabi ay, kaidaag pa'y laang jay ado a kwarta. Apay, mare. Talaga nga adu ti kwartam? Ado maray. Ay, imbag ka pay. Saan mo apag problemahan ti kwarta? Ay, syak. Problema ka. Awan apulos ti kwarta. Kay ni Kapitan ngay, Ha? Saan mo't amapan agbangkag? Saan mo't ten amapan ije barangay hall? Diyan mo't lamat maturog ti aramidan na. ay, awanen. Talaga anabaybay-an nanday to'y barangay tayaw. Tanggal. Apay. Rabiin. Di maturog tayo na. Maturog ka manay. Makaturturog ako. Damagag kuman, wag ronda kami ita. Ay saanin? Apay nga gronda kayo kat natal namat ti barangay. Masino tinagkuna natal na? Sak! Kasta ka din. Ibagam ka dagiti tarod mau. Maturog kayo. Tapno di kayo mapuyatan. Kayat miya. Kapitan! Kapitan! Nakaturog pa'y laeng. Ringa man maray, adda na pasama kini rabe ay. Anya day taan na pasamak. Ni Marituyang. Apay ni Marito yan. Tinakaw da! Anya! Inteng, agring ka. Bumangon kan Yagbayat ti maturog. Ay na, agring kan. Tatinakaw da ni Marituyang. Ano? Ikakitaan, tinakaw da ka na ho. Iti na di akin na bakit natakawin da? Anwan da kuma? Awanan ni Nana Tuyang. Tinakaw da talaga ang kay. Imposible at takawin da Awan dito'y balay na. Pati kwarta na nagadaw. Awan dito'y nay. Sino nga iti mang takaw? Doon amin dagiti agtatakaw dito'y barangay. Manipo di saan kami nga grunrunda. Ay, apay nga minadi ka gronda. Imbagamot nga na saan kami nga grunda. Kasta ya? Imado dagiti agtatakaw. Gaputasanda kami na pagrundaan. Kung si kamot ang kapitan, maturog lang mo tiyararamitan. Uwan nga raw. Ay, nagulon da ito'y barangay tayaw. Basol mo da ito'y angkal. Na, ay, tandaksan. Talagamot kami na basol mo. Ay. Basol mo angkal. Ay. Apay nga tabasol ko. Ada umawawag. Ay. Hello? Sir Police. Pulis. Uwan sir. Ni Kapitan Inting Daytay. Ha? At dito police station ni Marituyang? Sige. Umay kami dito. Ano tinapasamak maray? Kung namin tinakaw na kan?
Kunak met asaan da ka atakawan, tabak-bakitan kan? Ay na, Kapitan! Sinarak na gitag tatakaw di balay may idirabay! Ekit. O diin report ko adagos iti pulays. Taamok met nga awan maaramidan nyo nga opisyal. Ha? Ay, awan sir-serbiyaw. Dahil talamat maturog. Ken agnig negosyo tar aramidan yaw. Pasensya kan, Mari, bayam taman ipod ita. Agbalin kabin responsible kada kayo. Ay di ka agpapanaw ah! Ang mga nusubang pati kapitan numadamdama! Ang mga awan tumanan. Ay, good morning! Hadak nga opisyal dito'y barangay Kabilditan. Ay kunakon kahit nasayata dakan kapitan! Ay, diyak kaya't nga guray kayo pa'y kanya. Iso asina pa kuntimay. Ay, sapsapaan tayo, ti agsisya. Ado, dagitin napapatig unay apagtutungtungan tayo. Ay, Kapitan! Nasaya at mata nakapagpanunot kan. Sige, asikaswam date ta barangay mo. Ala, sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin only abida tayo, anay! Kapitan! Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami itingkay panagdangan.